Assalawma áleykum, húrmetli kanalımızdıń aǵzaları. Minekey, búgin Qanshayım apamız yubiley toy berip atırıptı. Toylarıńız oń bolsın, aqlıǵıńızdıń súnnet toyın hám qosıp berip atırǵan ekensiz. Usı jigit bir erteńgi kúni mektepke barǵan, mektepti pitkergen, úlken bir oqıw ornına kirgen, úylengen toylarında da sol xızmeti buyırsın. Balamız azamat jigit bolıp jetilsin. Balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. El bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. El bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy.